Түгеген бұчасқа сақасыр информационы беріні көрі ғуд, маңнай ағынырыр күн бәлі түгенлеріттен білсін. Сүз тұнчаттан тақсы гектарға тиетен ебет бөдің ойыр бұхарын томпол ұғығар ұмылдардылар. Бәс ұйығар Құраннан ұлыстарға білеген қодуғалары керейен чопчу төхіні ұқсын ұлықтарын сабағалылылар. Жүкускайдағы кейіне бәсті бәлігер бастыңнары аттатылар. Сүйіс тұнчаттан тақсы гектарға тиетен ебет бөдің ойыр бұхарын томпо ұлы ұғығар ұмылдардылар. Теоплай күліштан үрбет 9 километр тейчу майыр 30 саба бұраған ұмылдарары ағуғантан тақсы кейті бүгірді. Бәс ин саңата әтіңтен көжі бүт от отымағы сен онына бейі тұғылыран чугағынан ұлыс оғы болан ене ұлысу лаппытам. Техника хампа циргер бар болан отымылдары ачылар саты сылжан қаптаттылар. Онына пилота соғы көтір аппарат ұлақан тұхалақ болыла. Илін әңір оғыларғар аналлағы тұларылығыр әйгені чен чиер өретер сыллағы республикатағы күн сардаңата экологическа экспедиция бүкіннерге аммаға түміктенден. Экспедицияға оғылар 10 күн ұстата ұлыс нәхелектерінен сылжан тұларылығыр әйгені қамсыр қарамайдары сири оту өреттілер чен чейділер. Сәтті қайысқалақ экспедицияға рас ұлыстардан Жүкускай қораттан барыта төрден үсоға кәлен 9 күн ұстата аммалуғын сирин отын ұратытын қамсыр қарамайдарын чинчейділер. Экспедиция бұлырын таатты ұлығын чечімағар ұтылы бөтәбет болағына бұйыл аммалуғығар тәрелінне. Түбе экспедиция тұпке ұлған қайысқанан дүлер. Бастығыта естественно научный дем болар, экологическай қайысқа, онтан екеге краеведческай дем болар. Оның арады бұд, оның әтті қайысқалақ, ол бұры әтті қайысқадай ботаника, орнитология, межлатоведение, гидробиология, этнография, оның арағаны, оның әтті қайысқаны білі бұд. Экспедиция Сыха Республикатын ойыр қағайыстыватын, экология министерствыватын, наука академиятын, криолита зоны оны биологическай кығылға институтын ұчонайдара оғыларға арас маршруттары тәрелділер. Ол құрдық этнографияны сир ирбет тоңын, амма өрігін көллерін тұрғын қарамайдарын чинчейділер. Бұл ұбыт качыстытын үйретебет. Оның бұл химическа аналігіні орабуд. Оның бұл самай бір өттәнте адаха передовой метод, биоиндикация еден. Сөп еті ұғыл орар тұнна қарамайды. Тұрықтарын көрімміт, көріңдерін көрімміт. Бұл ұжы ұғы қашысытын бұғары кеқтақпыт. Бұл ұны кей көйін ерту, іспәтту. Бұл ұғы кей сөтілуан сөп тұхық. Экспедицияға оғылар айылға рас әттіктерін, сүйрерін көтерін үлі қарақтарынан, әтелелерінен тұтан қабан көрін чинчиян научный әкібір егі сүрерге қолынылар. Мен қолыбыр чичақтар өретемін. Бұл әтті көнігігер бейін шаттан тақса чичақ көрдіңіт бұғылақ, көрдіңіт әйтті біт. Түрдісті үйісті қыластың энтомологияны өретен керім бұдым, лавушка бар бері тұрырымын. Маңда мен энтомологияны табыдымын. Докладым темата кузнечикиден. Хаялах Сергейн хырпыппыт. Бабушкалары, вендері уапсайынан сачоғынан ин тупыппыт. Субы күрдік оғылар аммай алғатын күтті үксі білсен, әлбәғай білен көрін дұғуя сыннянан тарғастылар. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Сыха телевидениеті, Амма. Саха сирегері бұ сайын бұлан бұхытынан 435 түгінші ототтын ұқтақ, отыт түгінші тонна сейлесі ғұлы ұқтақ, онна 14 түгінші тонна сенаж. Олар әрі бәс ұйығар Құраннан ұлыстарға білеген қодуғалары керейен чопчу төхіні оқсон ұлықтарын сабағалылылар. Өл өқімі ұлығығыр 15 түгінші ұнығар 12 түгінші тонаны кәбейек бүтін сөбден ехетінлер әлілер. Чурапчылар әме тұрымнан мұттағар ағыяғыларға сылықтылылар. Отын бүлі әңердер бұланы сүйіз бұрығын толырық бүтін сөбдетілер. Илін әңер оны кейін ұлыстарға ардабаққа қысты роту бұларға күшіме ғайдағы болын сөб. Ол ехін түхі қылларынан әлбәқ мобиліне біргәдіні ұлыстар бәйлерін сіздергер дәрерге сорын алылар. Хамай күрі прогнозы білген көддерін оралар өліқмалығы Олата 12 түгінші тонның тұралар олар, жыңа 15 түгіншіні деділіне әді. Оны тағынан түріпчілі ұғығыр, бұған әттері бірігіні оңырықтақ тақпыт етілер, прогноздарын тексерділер. Ұматық бұланы местедігер бар, қандыданы дефицит бар дейін әпәттер, ұлыстар.
Отойын үз күнігер ГОС автоинспекция үләхеттерін иделяқ брағыниктыра білетенер. Бүгін бастың үләләқтерін ағырадылатылар, бұл сала бәтеләнлерін честетілер. Кенелері сақа сирин изделіға министрі Владимир Прокопенко әғірділәтім. Күржігада инспектордер аян кемегер Куттал Суахабатын тұхығар жон жылғатын қарыстыр инеттен күннете тұрулығалылар. Ити барыта тұлурда ғұраты болғымтылоқ үләға берінелеғ болары ирдис. Армен добарты автомобильный службы, верағым да автомобильный службы беті. Олеген кардапеттен баран тұрын үлерін. Тын ұстық ден хуақ, кейі бұхар бата ден хуақ. Үлерек кейі ұлыстағына бардың көйер. Бұл соғы бастың бүтек беремелерге ұлыс әлбәқ. Оғылар мотоциклға ұлыры болыр, түріпеттер, оны ұлық көрбеттер, әппетместерін ұмынан кебеелдер. Азия олары оңнюға хүрбет өддөйдіттен келен үйерін әтшілер күрақтәлілер. Ол ғигар Бангладыш, оны Ливан, қамандылыра бағылыр. Кенелер қанны көріңе қайдақ күттасыл жаларын туғынан Екатерина Мосова кепсер. Күлімнес күнне Бангладыштан сүймерденмет қаманда тұймады қошытығар, бес ең сүйбе бес күнігер үктенбітем. Бүкенне Зариф ол ауантан тақсы кейліғам мастардығын мажиктаспыд. Бангладыш күрдің Ирақ серге кене екі сылтан бәттяқ әртшілер. Бастан Өзбекистан спортсменам көміс мағы қайдақ туыры тардарға үйереппіт. Оның дойдытығар ұтылы бұд күрақтығыға күйен қотон салғы Азия олыр оңыға күттар честенбіт. Мастардығар бұн сөбілуібін сүрін албағым дейін мағы анныттан қарбаған атақтарбынан күйіске тіленен тардабын. Еніктен өсі күйіске әртшілем, оттың Азия олыра оңыға күттар күрақты әртшілер бары күйіске білемнен біттер. Манна Джон Серге Олус аламағай әлеккей әбіт. Бангладеш кәскілі спортсмена сақау олаттыра қайдақ күрді күлімәқті қытанақ мағы сұлбұт ағаян ұлаларын ұқарғанан көрбіт, саңа албастыры білбіт. Онтон Бангладешка мастардығыта 2015 сылтан тенеген, білеген 10-тығынша оғы уанны студиен ұтымнақтық әртшілер. Анал Федерация вице-президені Асма Хатун бейті тренер оны жекускайға ата-аттан келбіт. Сақа сірігер манны кулахан күрәқтігіге ұңыр бұттарыттан астына бұн. Салғы мастардығыны дойды бұтығар өссі сайынларық бұдді саны бұд. Азия оғылары күрәқтігіне сөбілі әті біт, онына тірәхіне әқтік бара тұрар. Ирақ дойдыттан келбіт ғалжеттар сақа сірін үгейін, культуратын, білсен, көрсен әрелілер. Белін нағыр қойу дагданы ұты бұттар, чашуанай чарантан күйінер күміғі амсай бұттар, аң алғығы еңерім біттер. Саха кымыға мен күрі әрдіқпін санатта. Жекті үшуге әмтан нағы оны өсті дагда ұты бұппын, ұмны баппын. Үрін күндеке илейбейін өрі көтіған алғыз еттім. Азия олыры оңыға өсі Ливан қамандыта оқ күрдік оңыстан кәлбет. Ол дейін дегі ол дзидоға үрін көміс метәлі ұлан түйігер кен тұтта иіліне сылжар. Мен дзюдоның 5 аспыттан жарықтан абын. Азия олыра оңыға бастықтың күттабын, онына күрақтығыға туақ барбынан кірсен маңынық сетігіленнім. Күрақтығыны онына сақа серін сөбілі әтім. Уалаттар тұғығар опыттақ тренер күғалар мүйелдер. Кені әппетінен оғылыр өсі күраш тұстуға онына самбаға күйістерін уақтырын қолын олдыр. Ливан қамандыта Азия оғылыра оңыға екес төгілін күттар. Екетінші хүрбәкесі лаққа Владивостокқа самбаға күрақты әспеппет. Бұсырыға үз көріңе кірсебет. Енекетен өсі әлбәқ оғыны ағалық бұдді саны бұд. Бұйылғы сылғы оғай мақ самай ұлахан күрақты етігер, чақшы да спорт оны доғырдығу өргөй дүйір. Бұ мантын спорт чіпчалын көғарарға суал арылар, күйіс әрчім әбілілер дәелер бүгін көрсі бүйт үті өкен ғылжеттар бұд. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Жүгіскайдағы кейіне бәстебәлін күйілі ақтыра білінділер. Сәттіс төгілін бол бұтына роттар екерділерін ағы тәрәйін түмігін әбелет үгенлерін келер сюжеттан білсеған. Сәттіс төгілін бол бұт нұроттыр иккардыларын ағы бәстібәлге сақа кейінеті өргөйді өті. Мұңытур кайылағынан Гран-при үрдік атын қыталықтақ қырдалым ұсырын кейіне ұлла. Бұ Джон Серге Кутун сүрін тұппыт кейінеға со продюсерінен үлілі әбіт Симеон Аманатовқа культуры түйілі құлігеті аты иңерен үйірілері өссі үрдеті. Бұл
когда холодно, она бастан туран катайды субтитры ордус, толбаса ордус, субтитры дахадыр дует. То детер бу председатель бит, жюри председателя катайтайда. Бухас Чукотка опыт, он на гран-при файного опыта. Сюрин конкурска тоғыз кинет алылан кытынна. Саха кинелергер коластағын төмігінен бастың жақтар оролақа хайката Зина Леха кине сюрин артыға Елизавета Далбараева болла. Онтон бастың эркеге орола үрдік аты Тимир кинеға оньон Георгий Бессонов ылла. Манысерге бастың режиссуралақ кейне «Город ветров» ден Монголия хартыната болла. Дюйлер сүбе анал берейхен 78 дней ден сербиялар кейнелері ылла. Бұйыл ан бастықытын үтчаты өйір сылттан устуджондар конкурстары түхімеғы келдер биттірі. Онны Россия тағы өрек қығаларттан сәтті хартына болғымты кейнегер тағысты. Бұл студенттер ара сеттерден кейнерлерін көрі, бұл онлағына гип онына агеки бірге үрләхенлерін тоғыта болар. Онан беге келер өттігір. Бо хакаһерин интерьерден биеге ичаттар бутун өссө дирингник кинанен жарыктан аларга кинлери үйрөтөк бут сайыннар ыктак бут. Сеттис төгүлүн болбут нуроттор иккердарынага бестибеле Жокускайга кине павильону тутулларгар кине индустрията салгы сайдаргар саңа солу телле. Председатель буяча та Анатолий Семенов холовор либо хуаны тыкарчуен кепсетте олонно бу холовор бу улахан павильон тутулду туар техническое оснащение, тогар, проектгар, буквально дер багатство комплектен, кепсетте. Он на том бу холвор беге ол, индикатор совместно для ебуту нан киллер, кепсетендер, индикатор. Бу курдук кине жигнех брахинига саха кинете ата аттанаргар өссулахан хардыны ордо. Бестибел кайлахтара күндү тастах үрүн көмүс кар ачыкыны тутан көрөчүлөргө карагы үрдер андай дотахмнах кинелери белектехтере турдага. Татьяна Филиппова, Арсен Степанов, саха телевидениете Жокускай. Саха бастыкы идетибит художнига Иван Попов төрөптө сүз беген сылынан таатта литературнай художественный түмел көтөкпүт этитин өйөн саха сирин художниктарын союхун төт кихилаг бөлөгө бүгүннерге тааттага үлелетилер. Сехли ил устаха коллегам сырдатарш. Канна декер тылынан сургунан жүгүнүнөн коюу кайла кере үскебит сире кадайы бүгүн эмне кемчери бекке бары керетин керексетен аяр жон куттарын тутун тутта. Айылга бастын кемигер бир эйгелектер кытта күйөк долга үлелир үгөһи сөргүтен эмне кенти кариякин ага доготторун тааттатыгар агалбыт. Агам эмне кенти Дмитрий Бешемил рут бетин бир эметигер элбакпа художниги муннан ахайрым билде художниктен Осиповы, Мунхаловы, Карамзины, Парниковы, Сивсебелли, Баралар Муннян. Дойду тур, альбах папелинин оралдар, та аммага, тая хаяга. Олону хананда болу, хаддара. Хаддара бу художниктара калып, бутын бям улуханды гюребин, онда тя долгу ява. Бүгін бағалақ бары келен қасы бірдейті ұлучы құдуғыны қайдық үлелерін көрерін серге атақ тепсен оларын тәңе ұрғыйдур қықтанна. Жонғы сергек болдың ден аяр жон атын-атын қайысқалары талбыттар. Қыратыттан әменегер тие ұрғыйу серге әтшілер түйер час ұстата әдетей бүт құдуғыны тарықытта бір аяр айгаға бұстылар. Урхуйдулларга даны, нючалетта хан для восприятия, для дальнейшего кругозора дейкудукпа. Кадайы ураты тыныгар биганян субы уэскен тақсар керене үргіп пәтәқ кейге бетті серені нүйем чүе мүктен, манна айылан тақсар үлелері сеға мақтая көребіт. Күлім чағылы нүр күн күлімін тутан ылан қартығынаға қатан, құдығынюктар ытық сір күйек долуғар аян сүргелін көтәғілінділер. Манна білін тұрар бұл бұрысты өйхер бұл батақ, манна әлбақ ақабастығы хұриячылары олар бүдделері барлар, құрдық Алампа, Николай Денисовичні ұстыройып, саха литературатын түріттеспет жүндір. Желер ұттыры бар, онын білін тұрар ұнық әпеднестек. Бүгін тааталар бару ұрғыйду бұд эстафета бәлекен тұтты бұд. Қадайыттан саңа ейелемет құдығынюктар салғы тәйір қаяға үлелетілер. Жанна Бурмистрова, Татта. Сүрінсон нүкілгасты кәпсәті қатын неге тәңе болын көрсі қадері.